Hola, soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra M en inglés. En inglés, la letra M se llama M. Dígale conmigo. M. This is the letter M. Este es la letra M. En inglés, la letra M tiene el sonido de así. Para pronunciar el sonido de correcto en inglés, tiene que cerrar la boca y apretarlo un poquito. La lengua tiene que estar abajo en la boca, así. Muy bien, practica conmigo. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Muy bien. Una palabra muy común que comienza con la letra M en inglés es man. Man. Hombre. Man. Otra palabra muy común que comienza con la letra M en inglés es mouse. Mouse. Ratón. Mouse. Muy bien. Recuerde, en inglés la letra M se llama M y tiene el sonido de M says Muchas gracias por venir y aprender conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.